Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqa kulla syai'in min Adam fa Adam, wa khalaqa kulla syai'in min nuril anwar. Assalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil ma'ad. Allahumma salli wa sallim wa karrim ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qudwatina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sadaqallahul azim, wa ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Alhamdulillah, ri lalenna iye wenni Juma mabbarakka'na Puang Allah Ta'ala, engka mupi napinrengi Puang Allah Ta'ala tubu majjappa, umuru malampe, nennia teppe simata mattugengke ri lalenna atitta, sehingga engkaki papolei sempajang bere jamatta, nasseri toni engkaki tudang-tudang cinampe. Tentunya untuk mengikuti pengajian yang rutin dilakukan di dalam masjid kita ini. Alhamdulillah, sukkuruki maraja idi masyarakatna Masjid Nurul As'adiyah Callaccu, nasaba masigitta alhamdulillah semakin cantik. Ya, masigitta alhamdulillah perkembangannya semakin minimalis. Bangunannya bangunan terbaru, dan harapan kita mudah-mudahan jamaahna selalu juga jaddidu imanakum, simatana perbaharui ro teppe'na. Jangan sampai makessing-makessinna masigitta, naekia pade lao essoe, pade cappu jamaahna. Jangan sampai makessing-makessinna masigitta, tapi pade lao essoe, pade dena makessing atitta. Jangan sampai makessing-makessing masigitta, pade lao essoe asseddi-seddingenna masyarakae, semakin hari semakin pudar, akhirnya iman semakin kurang, akhirnya nantinya paccallanna Puang Allah Ta'ala napaturung mallebbangi lao ri pada idi maneng. Nauzubillahi min zalik. Amin. Jamaah dimuliakan Allah, engka siddi haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ri wettu makkadanna Nabitta, "Man asbaha wad dunya akbaru hammah, falaisa minallahi fi syai'." Makkedai Nabitta, nigi-nigi tau moto pole ri tinrona ri wettu ele'e. Ya? Nigi-nigi tau moto pole ri tinrona ri wettu ele'e. Wad dunya akbar. Iyaro lino paling maloppoi. Hammahu falaisa minallahi fi syai'. Na iya annawa-nawana lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi pikiranna lino bawang. Moto pole ri tinrona, tappa lino memenna napikkiriki makkada maga balu-balukku. Moto pole tinrona, tappai napikkiriki makkada maga tokoku. Moto pole tinrona, tappai napikkiriki makkada magani ro sorung otoku. Iye noto pole tinrona, tappa iye napikkiriki makkada magani ro kantorokku. Makkedai Nabitta, nigi-nigi tau masedding pole ri tinrona ri wettu ele'e, moto'i ri wettu ele'e, iwerengngi anyawa pole ri Puang Allah Ta'ala, bettuanna engka mopi mannyawa. Namasedding pole tinrona, Tennia Puang Allah Ta'ala tappa nataneng ri lalenna atinna, naekia tappa linomi napikkiriki. Balu'-balu'na, dangkangenna, kantoro'na, bolana, bangunanna, proyekna, tappa linomi napikkiriki. Ya. Aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, maka orang ini akan diberikan, wa alzamallahu qalbahu arba'a khisal. Puang Allah Ta'ala akan memberikan di dalam hatinya empat penyakit. Jadi, iya tauwe, narekko maseddingngi pole ri tinrona, yang ada di dalam pikirannya hanya persoalan dunia saja, namasedding pole tinrona, tappa lino napikkiriki, makkedai Nabitta, engkatu eppa lasa matu kennai iyatu tauwe, ya. Engkatu matu eppa abala kennai iyatu tauwe. Iya. De'gaga nalolongeng iyatu tauwe, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kecuali dia mendapatkan empat perkara. Eppa perkara nalolongeng. Pertama, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hamman la yanqati indahu, anhu abada. Ya. Makkeda Nabitta, "Hamman la yanqati'u anhu abada." Iyewe tauwe lolongengngiwi kebingungan, bingung yang tidak pernah terputus selama-lamanya. Jadi, de' nengka iyaro nalolongeng bettuanna petunjuk, tuli bingung matteru. Tuli bingung pikkirikiwi aga matu arahna iyaro tokona. Tuli bingung pikkirikiwi aga arahna matu iyaro jama-jamanna. Tuli bingung pikkiriki aga arahna matu iyaro kantoro'na. Sampai kapan? Makkeda Nabitta, "Yanqati'u anhu abada." De' nengka nappettu matu iyatu. Ya, la yanqati'u anhu abada. De' nengka nappettu. Lettu kapan? Lettu matu matena. De' nengka nappettu. Tuli bingung matteru. Dan kita bisa melihat dalam keseharian kita, Pak. Betapa banyak pegawai negeri golongan satu tinalellu melo menjadi golongan dua. Nadapi golong dua, melo mallolongeng golongan tiga. De'pa naterpilih mancaji pagawai, pura memenni nakali-kali makkeda cicilang oto, cicilang bola. Terangkat jadi pagawai, tambah bingung. Magai tama memenni sertifikasi pegawaina, okko bangnge, padahal de'pa nassu gaji pertamana. Halo? Engkana bolana BTN. Melo sipaggenne'i dua. Engkana dua, melo sipaggenne'i tellu. Genne'i tellu, melo genne eppa. De' nametta, nakennani jantungang. Tama rumah sakit. Magapi napaja matu ro bingung? Matepi. Ya. Jadi, nigi-nigi to masedding pole tinrona naseng Nabitta, de'gaga nalolongeng iyatu tauwe kecuali empat penyakit. Penyakit yang pertama, hamman, dia akan mendapatkan kesedihan selama-lamanya. Sampai kapan? De' nengka nappettu abada selamanya, narekko maseddingngi pole tinrona, tilinomi bawang tinapikkiriki. Itu, Pak. Makana iyanatu saba'na parellui lise-liseri aleta hadiriki pengajian. Apa ko de'gaga pengajian-pengajian hadiriki, tuli bingungki tu matteru. Bingungki matteru. Iya. Bingungki matteru. Coba digare mitai, Pak. Betapa banyak saudara-saudara kita, kita jumpai. Iyana masedding pole tinrona, tappa linomi nafikkiriki. De' tu je gaga, mattamussu'ni tappana. De'gaga, de'gaga keceriaan. Iya. Namo ele illokka minung kopi, mapettang toni kopi, mapettang toni tappana. Iya. Magi kira-kira, nasaba iyaro otakna iya namasedding pole tinrona, tappa tokona nenggerang, tappa balu-baluna nenggerang, tappa aga senna, sorunna nenggerang, jama-jamanna nenggerang. Padahal seharusnya napagguruki Nabitta, iko to moto pole tinrota, tidak ada yang boleh kita ingat kecuali yang pertama, Naleppo lilata, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur." Iyamiro wedding yolo naleppo lilata. Alhamdulillahilladzi ahyana. Sininna pappojie, sininna pammase, sininna pappenyamengnge. Alhamdulillah, napunnai Puang Allah Ta'ala. Ahyana, iya patokkongngekka pole tinroku, amatana, pole ri amate beccukku, pole ri tinroku. Ya. Wa ilaihin nusyur. Puang Allah Ta'ala natuppa jokkaki matu lao ri jama-jamatta. Jadi, tenna pappenedditta. Untu toi balu-balutta, tarala toi balu-balutta. Makessing toi jokkangenna kantorotta. Intina puraki yolo mappasanre ri Puang Allah Ta'ala, wa ilaihin nusyur, mappareweki ri Puang Allah Ta'ala, makkada segala urusan pun sudah menjadi tanggung jawab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu konsep, Pak. Jadi ko to masedding pole tinrota, yekko ciaki bingung matterru-terru, pertama itu mappasawekki nennia mappasanreki lao ri Puang Allah Ta'ala. Itu konsep, Pak. Yang kedua, ni pole ri tinrona, tuli linomi bawang tappa engka lalenna pikkiri'na. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa syughla la yatafarrag minhu abada." Iyatu matu tauwe de nengka napettu kesibukanna abada, selama-lamanya. Magapi napaja, matipi. Jadi de nengka napettu, Pak. Tuli sibuk matterru, de je nengka. De nengka mappabotti bali bolana. Ere mai sibuk matterru. Magapi matu napaja sibuk. Alhakumut takatsur hatta zurtumul makabir. Kalla saufa ta'lamun. Ini, Pak. Alhakumut takatsur. De napaja sibuk iyatu. Untuk apa? Untuk mengumpulkan dunia. Tuli mani ro bawang, sibuk lino, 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 lino. Bahkan Nabi mengatakan dia tidak akan mendapatkan apapun kecuali apa yang telah Allah gariskan untuknya. Namo maga sibukna. Sibuk bawang mi. Jadi penyakit kenna iyatu tauwe narekko maseddingngi pole tinrona tappa linomi bawang nenggerang, linomi bawang nafikkiriki, de nengka napettu kesibukanna iyatu tauwe, naekia dalle'na iye mato nalolongeng pura nagarisi'e Puang Allah Ta'ala. Sisibukmi matterru, Pak. De nengka napettu. Tuli sibuk, sibuk, sibuk. Sibuk matterru. Iye. De nanaitai bali bolana, de naitai siajinna. Yundangngi, de naulle hadere magai, sibuk dengan dunia. Hatta zurtumul makabir, iyepa matu napaja sibuk iyatu tauwe, narekko tamai calori'na kubburu'e. Nah, itu, Pak. Jadi, yeko engka tau talolongeng, Pak, tuli sibuk-sibuk matterru, itu tanda-tanda itu linomi otakna itu tauwe. Mabbonga-bongami atu makkeda engka Puang Allah Ta'ala ko pikkiri'na, najjami atu. Apa ciri orang yang di dalam otaknya ada Allah, di dalam hatinya ada Allah, engka teppe ri lalenna otakna, engka teppe ri lalenna atinna, makkedai Syekh Athaillah As-Sakandari pengarang kitab Al-Hikam, iyatu ciri-cirinna tauwe tau engkae teppe'na tau maddibolai Puang Allah Ta'ala ri lalenna atinna, iyatu tauwe la syughla fi, degaga kesibukan tallebbi-lebbi ri lalenna atuo-tuongenna. Jadi ko engka tau tu maladde sibukna, ai, linomi atu, Pak. Linomi atu. Apalagi sekarang, Pak, kita dengar tidak lama lagi musim politik akan berkecamuk. Meloni majjallo politik e. Ya. Kita lihat, alhamdulillah, dua pasangan sudah mendaftarkan di KPU. Ya, saya baca beritana, ya, wita tommi ko berita. Wah, yekko diitai sosial media, Pak, ina to jokka ko kafe, to jokka warung kopi, to jokka warungnge, to tuda-tuda tembok-tembok e, bahkan, Pak, meloni tama masigi e, tappa yemi tu tina cerita, aga iko Ar-Rahmah ga, aina iko aga Pammase ga. De, iya mani ro bate na cerita, Pak. Selesai de na sempajang, tu iyami ro bawa naurusu. Ah, itu tanda-tandana masui Puang Allah Ta'ala, Pak. Magai, nasaba tisibuk matteru. Na ciri-cirinna to degaga Puang Allah Ta'ala lalenna atinna, tisibuk matteru. Padahal Allah tidak memberikan dia apapun yang menjadi kesibukannya, kecuali apa yang telah Allah gariskan sebagai takdirnya. Alladzi qaddara fahada. Puang Allah Ta'ala pura napattentu garisi takdirna tasseddi atanna. Itu jamaah dirahmati Allah. Saya melihat lise'na masigitta, Masya Allah, wajah-wajah tenang semua. Sangking tennanna mega cakkaruddu. Ya, tenang maneng. Degaga masessa pa atinna. Tanda-tanda lise suruga maneng koe hadere masigie. Amin. Ibu-ibu di belakang, subhanallah, lise suruga maneng. Iya. Iyatu tanra-tanranna yako mabelani Puang Allah Ta'ala iyatu, semakin hari semakin sibuk. Pada tattambai umuru'na pada sibuk, pada tattamba umuru'na pada sibuk. Bahkan di dalam satu hadis, meskipun sebahagian besar ulama mengatakan ini hadisnya dhaif, akan tetapi sebagai fadailul amal, sebagai motivasi ibadah dan tidak bertentangan dengan hadis-hadis sahih, maka itu boleh dijadikan sebagai penunjang daripada pemahaman kita terhadap dalil sahih. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nigi-nigi tau nadapini 40 taung umuru'na, natuli matanre mopi pikkiri linona napikkiri ahera'na, iyatu tanda-tanda su'ul khatimah. Tau melo'ni naccappu ri ja iyatu. Iya. Apalagi ko 50 ni taung umuru'na, namatanre mopi pikkiri linona napikkiri ahera'na, itu sudah tanda-tanda makawe'ni. Makawe'ni mate, mate maja amatengenna. Yekko ennenni pulona taung nappa nasalai gau majae, ennemmeni pulona taung nappa nasalai abbotorengnge, ennemmeni pulona taung nappa nasalai bettuanna gau-gau de'e namakessing, natenniana je toba asenna iyatu cau mettoni. Cauni. Yekko engka je 60 taung nappa tu matinulu massempajang, natenniana je toba asenna iyatu cauni. Cau mettoni. Iye. We, wettunna sehat-sehat. De je nengka nalecca masigie. Makessing tettonna, makessing roko'na, makessing suju'na, de nengka nalecca masigie. Wah, sisenna de nanulle jokka tikkara-karani apa menreni asam uratna, menreni kolesterolna. Wih, nappi matinulu lo masigie. Nappi matinulu, ya siladdani tetto, makkeda magaki Puang Haji, na siladdaki tetto, nasui asam urat, menre toni kolesterol e, matanre toni darae, matanre toni gulae, naseng toba tongeng, na naseng ko Puang Allah Ta'ala, tappa mattero cedde, na naseng na dena je tu mutoba Puang Haji. Iye, cau mettono, ya. Ini jamaah dirahmati Allah. Jadi Bapak Ibu dirahmati Allah, selama Allah masih memberikan kita kesempatan, gunakan ini kesempatan, Pak. Jangan sampai de napettu iyaro kesibukatta. Iye. Nasaba iyatu nigi-nigi tau masedding pole ri tinrona, iyana masedding tappa lino sibawa jama-jamang linona napikkiriki, maka dijamin iyatu tauwe de napettu kesibukanna lettu mate. De nappettu, tuli sibuk toha, agi-agi nasibuki. Iye ibu-ibu e, sibukni murusu'i wijanna, sibukni murusu'i anrena lakkainna, sibukni iye, sibukni iye. Sibukni melo melli perhiasan, sibuk. De gaga, tuli sibuk matteru. Magapi napanja sibuk, kerupi banginna, magai nakennai aga senna stroke, stroke ringan. Pajani sibuk. Niga mani pale sibuk, anakna si sibuk melo puttamai rumah sakit. Nah, itu jemaah dirahmati Allah. Maka dari itu, konsep agama, nigi-nigi tau masedding pole ri tinrona, lino mi bawa lalenna pikkiri'na, maka dia tidak akan terputus kesibukannya sampai dia meninggal dunia. Mudah-mudahan Allah lindungi kita dari sini, Pak. Ini yang kedua. Kemudian yang ketiga, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa faqra la yablughu ghinahu abada." Iyatu tauwe narekko maseddingngi pole ri tinrona, tuli linomi bawa nafikkiriki. Iyatu matu tauwe itanengengngi faqra, akasiasingeng. Ya, la yablughu ghinahu abada, de nangka nagenne pappedalle'na Puangnge lettu mate. De nangka nagenne pappedalle'na Puangnge lettu mate itu, Pak. Namo mega doi'na, mega waramparanna, mega tanana, mega bolana, mega otona, de nengka nagenne lettu mate. Jadi jamaah dirahmati Allah, jangan sampai nawelekki lasa Puang Allah Ta'ala, de nengka nagenne pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. De nengka nagenne. Iye, de nengka nagenne. Tuli kurang, kurang, kurang. Kenapa? Teddengngi barakka'na. Ditanengeng memettoi ko Puang Allah Ta'ala faqra, akasiasingeng. Iya. Jadi jamaah dirahmati Allah, maega dita selessuretta, Pak. Nulle gajinna 3 mi juta siuleng, 4 mi juta siuleng, tapi tuli tenna pappeneddinna. De nengka namasessa, Masya Allah. Ye. Engka to tau dilolongeng, mega waramparanna, tapi ye natudang ko masigie, siselle uttuna tettong. Pusa sinapatettong kiri, kanan, kanan, kiri. De matu nametta maccaramana te, tappa losi teme aga mega toha. Iya. Iya, tappa engka sitaliponna kiri kanan, de je napaja tu. Masessa matteru. Lettui di bolana masessai, monro masigi e masessai, meloi matinro masessai, maseddingi masessai. De nengka napaja masessa. Kenapa? Allah tanamkan faqra, kemiskinan, kefakiran, dan Allah tidak akan pernah memberikan rasa cukup sampai dia meninggal dunia. De nengka nagenna, Pak. Namo mega napaddeppungeng, de nengka nagenna. Maega tu taita tau tabbekka dua mi manre sesso. Subhanallah. Tuli manyameng mato pappeneddinna. Sehat-sehat. Engka to tau, ya Allah, mappulo-pulo juta ni lise'na rikaninna. Tapi de nengka nagenna, de nengka nagenna, tuli kurang, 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 Pak. Ya, kenapa terjadi hal yang seperti itu? Karena Puang Allah Ta'ala memang tottanengingi kefakiran, kemiskinan dalam dirinya. Kenapa? Nasaba iyana masedding pole tinrona, tennia memang to Puang Allah Ta'ala yolo nonroi mappasanre, naikia linomi bawa yolo maladde nafikkiriki. Itu, Pak. Linomi yolo. Maka ada satu ajaran dari Abu Yazid Al-Bustami, seorang sufi, seorang wali Allah. Makkeda iyatu narekko meloki nawereng Puang Allah Ta'ala ketenangan batin, tuo ri lebo'na iye lino, Pak, ada satu rahasia besar napaggurungekki anre gurutta, yakko to masedding pole tinrota, tappa sidekka yolo yenggerang. Siseppi, Pak? Iyana to masedding pole tinrota, sidekka yolo yenggerang. Tappa matteruki maringgerang setelah mengucapkan, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur." Sudah masuk waktu, Pak. Usahakan langsung pikirkan bersedekah. Makkeda niga yolo wereng sidekka. Jadi, de napammulai aktivitasnya. De napammulaingngi kantoro'na, de napammulaingngi jama-jamanna, de napammulaingngi pekerjaanna, de nalokka ri balu-balu'na, yakko de napura natarget engka nasidekkai yolo, nainappa lao ri tokona. Itu konsep, Pak. Yakko makkoiro, insya Allah, Allah, walaisa lahu faqra. Puang Allah Ta'ala pateddengngi, pallaisengngi, palesangngi yaro yasengnge kefakiran atau kemiskinan. Dan yang terakhir, orang yang menjadikan pikirannya ketika terbangun dari tidurnya adalah dunia saja, dunia, dunia, dunia. Na de nengka nappettu makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa amalan la yablughu muntahahu abada." Iyatu tauwe de nengka nappettu angan-anganna lettu mate. Berangan-angan matteru melo ini, melo ini, melo ini. Ya. Melo, mega ladde elona, ya. De nengka nappettu iyatu elona. Ya, melo ini. Malasani, Pak, mega mopa elona, melo ni, ye, melo ni, ye, melo ni. De nengka nappettu iyaro angan-anganna. Magapi napaja amatengeng pappapettui matu. Akhirnya de nengka natennang lettu mate. Empat penyakit ini, Pak, mudah-mudahan nabelaiki Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, jangan sampai kita bingung sampai mati. Yang kedua, jangan sampai kita sibuk sampai mati. Yang ketiga, jangan sampai kebutuhan tidak pernah terpenuhi sampai mati. Kemudian yang keempat, jangan sampai berangan-angan saja terus sampai mati. Kenapa? Karena iyena masedding pole tinrona, tappa lino memengmi nakali-kali, padahal de'na lolongengngi aga nakkattai, kecuali aga pura nagarisikekki Puang Allah Ta'ala. Maka ketika bangun tidur, jangan lupa tawakkal ala Allah, serahkan manengngi urusatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Fahuwa hasbu, Puang Allah Ta'ala matu paggenne'i urusatta, sehingga salama'i linota, salama'i akhiratta. Dua mitu wettu tuo ri lebo'na lino. Yang pertama waktu menunggu salat, yang kedua waktu menunggu disolati. Jadi, yekko itajengngi wettu sempajang, makkantoroki tajeng wettu sempajang, majjamaki tajeng wettu sempajang, mabbaluki tajeng wettu sempajang. Yekko de'na naridapi wettu sempajang, berarti nadapini wettunna risempajangiki. Aja tosi sempajatta ipake pikkiriki jama-jamatta. Iyena sempajang nenggara tokona. Iyena sempajang nenggara balu-balu'na. Tapi harus dibalik. Yenggarangngi sininna Aga senna e, yenggarangngi sempajangnge ri sininna jama-jamatta. Kemudian, yakko de'na naidapi iyatu wettu sempajatta menjadi prioritas, berarti nadapini wettutta isempajangi. Mudah-mudahan Puang Allah Ta'ala nainriki sehingga sininna ero aktivitasta dipakai untuk memprioritaskan urusan Allah, urusan agama, urusan akhirat, dan urusan-urusan yang berhubungan dengan aktivitas kewajiban dari Allah, terutama sempajatta, nasaba iya sempajangnge awwalu ma yuhasabul abdi yaumul qiyamah, iyanaro matu pammulanna paressa Puang Allah Ta'ala ko esso ri monri, wa in saluhat saluha sairu alai, ko salama sempajatta, salama maneng sininna amalatta, wa in fasadat fasada sairu alai, tapi yakko sempajatta tidak menjadi prioritas, maka macilakaki lino, macilakaki akhirat. Nulle iyana wala sebagai palise wettu, mudah-mudahan ada manfaat. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilis salam. Billahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.